Уӕрӕсейы гвардийы службӕгӕнджытӕ та сарӕзтой ерыстӕ. Ахуырадон центр Комгӕроны бындурыл арӕзт ӕрцыдис чемпионат хӕстон ӕхсӕг хӕцӕнгӕрзтӕй. Сӕрмагондӕй цӕттӕгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы кадӕн. Дыууӕ боны дӕргъы фӕндзай ӕфсӕддонӕй фылдӕр сӕ тыхтӕ бавзӕрстой ацы чемпионаты. Пайда кодтой Макаров ӕмӕ Калашниковы ном чи хӕссы, ахӕм хӕцӕнгӕрзтӕй. Чемпионаты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕххӕст кодтаиккой цалдӕр хӕслӕвӕрды. Уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг кодтой баллтӕ хынцгӕйӕ. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста сӕрмагонд нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы къорды командӕ, дыккаг бынат полицӕйы сӕрмагонд минӕвӕртты къордтӕ, ӕртыккаг та ӕнӕведомствойы хъахъхъӕнджыты къорд. Алкӕмӕн дӕр дзы радтой кады гӕххӕттытӕ, кубоктӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ ахуырады центры кусджытӕй фылдӕр баллтӕ чи райста, уыдон та сӕхи равдисдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды национ гвардийы ӕфсады. Уый уыдзӕн ацы аз апрелы.